Nymr ya navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Haeq iqnan khawfni meuq aryamq yamq-anr nae arlawq, nymrcif khawfni ngaq-eu arlawq laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq lafkhoer tiqkawv lof-aer parya mawrcoer mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Nymr ya navluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma de arlawq. Haeq gar jawrnan nan nar beu ngaq nae yarmawr coer bae lawq arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq. Teumirnae uqcif yawmuiq laer aqyuif nymr ya navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Yawqjawr navluf laeqkav kharjanr ngae arlawq, cantae cantae haw naeqlaf aqyuif nymr ya navluf khawf meuq-ar, guiqlanq sharcaw naeqlaf aqyuif nymr ya navluf khawfni guiqlanq huiq ma de arlawq. Hawr nae yawqgar yawq-anr nae jawr nae haw naeqlaf maqmuiq maeq-aer arlawq. Hawjeq aqgeu gar nae jawr nae haw naeqlaf aqyuif nymr ya navluf maqkaq arlawq. Guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mir-a arlawq. Noeqkeuv-anr nae guiqlanq sharcaw naeqlaf deuq maqaer, hawjeq bidaq-eu aqyuif nymr ya navluf maqaer lawq. Yaerdawq kawqnymr noeqkeuv-anr nae guiqlanq sharcaw naeqlaf maqaer, hawjeq lawq yawqjeq ja bi-eu daq-eu laer aer nga laer-a pyurshuir garkawv taef-aer mawf maqngeur arlawq. Guiqlanq sharcaw naeq khawfni, aryamq bif nae guiqlanq sharcaw naeq khawfni yawduirma-aer banq-awq pyeuf-awr nae yawduirma-aer guiqlanq pyeuf mae arlawq. Nar beu bidaq-eu laer aer ngae tiqjawr, dzaqdzaq dawrdawr laer tafler-awr nae maqaer lawq. Tiqdeuq lawr nar, khoerngae nan khawfni arlawq, guir of aer nga laf, juir of aer nga laf, khoer khawfni damqnaeq laf mae lawq nar. Hawjeq lawr, tiqdeuq nar baqdawr nae yawqha nae arsiq luf ka-eu deuq lawr lawq, arsiq luf ya lar nar khawfni haeq gar yaerdawq kawqnymr noeqkeuv-anr nae bifnaeq davnaeq ler-eu aqyuif nymr ya navluf-anr guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mir-a arlawq. Teumirnae laeqmaeq paw ni arlawq, guiqlanq sharcaw naeqlaf yawq hawr nae bidaq-eu yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Laeqmaeq paw ni Miqyaer panmaeq naeq-awr nae Miqyaer nuima-anr toeqciv nar khawfni yaerdawq kawqnymr khawfni bifnaeq davnaeq nya mae laer haeq lof-aer aernaeq mawf mir-a arlawq nar. Nar, haeq gar aqda lor arlawq heu, ciqnan khof jir nae aqkar ni khof lafkhoer laer ya aer nga lawr lawq, aqkar ni khof lafkhoer Irsaqleqlav mirkhanq ir-eu laer laeqhmq nmr mae lawq. Hawjeq teumirnae aqkaqzaq maqaer, aqkaq saqlaq saqlaq ma deuq arlawq maqngeur nar khawfni, irmawf nya Irsaqleqlav mirkhanq irkeuv hawmawf mir-a, irmawf mir-a laer aer deuq, heugar hawjeq lawq, aqda saqlor khawf aernaeq nya mae lawq. Hawjeq aqsur irmawf nya nar pyurshuir nar nmr-aq arciv jir nga lawq. Taqpyur tiqsaer yawqha yuf-eu, yawqha yuf-eu, yawqha yuf nar beu yawqha armyavni yuf ni laer nga lawr lawq. Hawjeq teu tiqsaer lafov maqjav nga lawq, tiqsaer laftav paw jav nga lawq. Teumirnae irmawf deuq lawq, nymq-mr nae ngeurbaf khoer lawq, kiptaq-anr nae Irsaqleqlav mirkhanq-anr khawfni ir ngae tiqjawr ir nya mae laer bisiq bigaq jeq khawf ngeur, caqgaq jawrgaq jeq khawf ngeur ma lawq. Heugar nae nar tiqmq taq aernoeq maqdeq lawq. Irsaqleqlav mirkhanq ir-eu teu aqjeq mirnae nar maqkeuv lar minav nae maqlaeqhmq nar, paerlar nae hawr taev laeqhmq nar khawfni yawduirma-aer saq nga lawr lawq. Aqjeq mirnae nar yawqna irma laer noeqcaev nae tsawrmyanr bijeur-eu nar khawfni arlawq, dawqkurbin teu maqya yeur maqkeuv lar minav ya laeqhmq mirnae lawr. Teumirnae heugar duq khawfni ngeur ma lawr. Nar teumirnae aqyuif nyir deuq arlawq, ir hawmawf nya, ir keuv mawf nya laer Yeqsur Kali nae laqkhaq caer guiqlanq dawq maeqmaeq-aer can yaf hawr nae ghaqkhaer deuq nae laqkhaq caer guiqlanq dawq maeqmaeq-aer can yaf-eu gar, hawjeq lawr Irsaqleqlav mirkhanq-anr gar ghawqmya jer lawr aqyawfmaf nae laeqhmq janr taq-eu jeq khawfni jav nga lawq. Irkeuv mawf-awr nae hawmawr-awr nae lawq, hawjeq dawqdae ghaq irmawf deuq kurcawq maqdeq lawq. Teumirnae ngeurbaf nar ya yurtaq nga lawr lawq, aqyuif nyir deuq de. Teumirnae yawqha navluf-anr kurcawq ma lawq, nuima bi laeqhmq gharduq aernaeq jeq khawfni ngeur ma. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီည ကျွန်မရဲ့ ကယ်တင်ခြင်း သတင်းကောင်း အစီအစဉ်မှာ သူတို့က ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ ယောက်စီတိုင်း နေကောင်း ကျန်းမာလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ဒီကျွန်မရဲ့ live အစီအစဉ်မှာ အချိန်ပေးပြီးတော့ ခွန်အားပေးတယ်၊ ဆုတောင်းပေးတယ်၊ ပေးလှူတဲ့သူ ယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးတင်တယ်။ ပြီးတော့မှ ဆက်လက်မှ ဆုတောင်းပေးပါ။ ပေးလှူလို့လည်း ရပါတယ်။ ပေးလှူတယ်လို့ ပြောတဲ့အခါမှာ ငွေကြေးတစ်ခုပဲ မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်။ အစားအသောက်နဲ့ဖြစ်ဖြစ်၊ တစ်ခါတလေကျရင် ဟိုဟာပြော၊ ကိုယ်စိုက်ပျိုးထားတဲ့ သီးနှံတွေ၊ ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ ငရုတ်သီး၊ ခရမ်းချဉ်သီး၊ ပဲသီး၊ ဆီဆား၊ ကြက်သွန်ချိုမှုန့်၊ အဲ့လိုမျိုးတွေပေါ့။ ပေးလှူလို့လည်း ရပါတယ်။ ပြီးတော့ ကျမတို့ ဒီအခါ outreach မှာ ကလေးတွေ လုပ်ဖော်ဆောင်ဖက်တွေ ပြီးတော့ ကျောင်းသူကျောင်းသားတွေ အားလုံးအတွက်လည်း ကျမတို့ ဒီ အယောက် 100 120 ဝန်းကျင် ရှိပါတယ်။ တချို့ကျတော့ ဒီ ice cream ပေါ့နော်၊ ice cream ဒီ ကျမတို့ ဒီ တစ်ပုံးလို့ ပြောရမလား၊ အဲ့ဒါဆိုရင် ဘတ်ငွေဆိုရင် 2000 2500 ဝန်းကျင်ဆိုရင် ကလေးတွေအားလုံး လုပ်ဖော်ဆောင်ဖက်တွေ အယောက် 120 စာ အကုန်လုံး စားလို့လောက်တယ်ပေါ့နော်။ တချို့ကကျတော့ သူ့ရဲ့မွေးနေ့ကိုပေါ့နော် ဒီမှာ ထမင်းတစ်နပ် ကျွေးချင်တယ်ဆိုရင်လည်း အဲ့လိုမျိုး ကျွေးလို့ရှိပါတယ်။ ပြီးတော့ ဒါမှမဟုတ် ဒီ ice cream လေး ကျွေးချင်တယ်ဆိုရင်လည်း ကျမတို့ ဒီ ပါဝင်လို့ရပါတယ်။ ဒီ ကျမတို့ ice cream ဆိုရင် 2000 2500 အဲ့ဒီဝန်းကျင် ရှိပါတယ်ပေါ့နော်။ ကလေး ဒီမှာရှိတဲ့လူတွေ အကုန်လုံး စားလို့လောက်တယ်ပေါ့။ ပြီးတော့ တချို့ကကျတော့ ဒီ ကြက်ဥပေါ့နော်၊ ကိုယ်နဲ့ ကြက်ဥ အဲ့ဒါလည်း လှူလို့ရှိတယ်။ ပြီးတော့ တချို့ကျတော့ ဒီ ငရုတ်သီး လာလှူတယ်။ တချို့ကျတော့ ချင်းတွေပေါ့၊ ကျမတို့ ဒီမှာ တစ်ရက်ကို ထမင်းသုံးနပ် ချက်တယ်။ ပြီးတော့ ဒီ ဆီဆား ကြက်သွန် ချင်းတွေ အဲ့ဒါတွေက မရှိမဖြစ်ပေါ့နော်။ အဲ့ဒါကိုလည်း ငရုတ်သီး စိုက်တဲ့လူကလေ ငရုတ်သီး လာလှူပေးတယ်။ ဒီ ကျမတို့ အခါ outreach မှာလေ ငရုတ်သီးလည်း အရမ်းဈေးကြီးတယ်နော်။ ပြီးတော့ ခရမ်းချဉ်သီးတို့ အဲ့လိုမျိုးလေ လာလှူပေးတယ်။ ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်။ သတိတရားနဲ့ ဒီ ကျမတို့ အခါ outreach မှာ လာလှူပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ ပြီးတော့ သတိတရားနဲ့ ဆုတောင်းပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ကျမ ဒီ တစ်ခုလေး ကြေညာစရာရှိတယ်ပေါ့နော်။ ဒီညကတော့ ဒီ ကျမတို့ နောက်နှစ် ရက်အတိအကျ လအတိအကျ အတိ တစ်ခါ ပြန်ပြီးတော့မှ ပြောပေးမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ အခုကတော့ အကြမ်းဖျင်းပေါ့။ နောက်နှစ်မှာ ဒီ ကျမတို့ အခါ outreach ကနေ ဆရာလိုအပ်ချက်ပေါ့နော်၊ ဦးဆောင်ပြီးတော့ ဒီ အစ္စရေးနိုင်ငံကို သွားဖို့ ခရီးစဉ်ရှိပါတယ်။ စိတ်ဝင်စားတယ် လိုက်ချင်တယ် ဒီ အစ္စရေး ဒီ နိုင်ငံကို ရောက်ဖူးချင်တယ် ပြီးတော့ ယေရှုခရစ်တော်ရဲ့ ဒီခရီးစဉ်ပေါ့နော်၊ ပြီးတော့ တမန်တော်တွေ လုပ်ဆောင်ခဲ့တဲ့အရာတွေ အဲ့ဒီဟာလေးတွေကို သွားရောက်ပြီးတော့မှပေါ့နော် အရမ်းပဲ သွားချင်တဲ့လူတွေ များမယ်လို့ ကျမလည်း မျှော်လင့်ပါတယ်။ ကျမလည်း သွားချင်ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ငွေကြေးကတော့ အခုချိန်ထိတော့ အခက်အခဲရှိသေးတယ်ပေါ့။ ဒါပေမဲ့ ကျမယုံကြည်တာတစ်ခုက အရှင်သခင် ဘုရားခင် ကျမကို ပို့မယ်ဆိုတာ စိတ်ချတယ်။ ဒီ အစ္စရေးနိုင်ငံရဲ့ ခရီးစဉ်မှာ နောက်နှစ် ဒီ အခါလူမျိုးတွေပေါ့နော်၊ ဒီ ဆရာဆရာမတွေ အသင်းတော်မှာ ပါဝင်တဲ့ ဆရာဆရာမတွေ ပြီးတော့ ဘယ်သူတွေ သွားချင်လဲပေါ့နော်၊ အဲ့ဒါကို သွားချင်တဲ့လူ လာပြီးတော့မှ ပြောလို့ရပါတယ်။ ဒီ ဆရာလိုအပ်ချက်ကို ပြောလို့ရတယ်။ ပြီးတော့ ငွေကြေးကတော့ ဘတ်ငွေ 1 သိန်းအောက် မရှိဘူးပေါ့နော်၊ 1 သိန်းအထက်မှာ ရှိပါတယ်။ ကိုယ်သုံးတဲ့အပေါ်မှာလည်း မူတည်တာပေါ့။ ဒါပေမဲ့ ခရီးစဉ်အကုန်လုံးက 1 သိန်း ဘတ်ငွေ 1 သိန်း အဲ့ဒီ 1 သိန်းအောက် မရှိဘူးပေါ့နော်။ ပြောချင်တာက 1 သိန်းအထက်မှာပဲ ရှိတယ်ပေါ့။ ဒါကြောင့်မို့ သွားချင်တဲ့သူတွေ လိုက် သွားမယ်ဆိုပြီးတော့ ဆုံးဖြတ်တဲ့သူတွေ အခုချိန် အခုတည်းကပေါ့နော် ဟိုပါလဲ ငွေ ပိုက်ဆံစုထားပေါ့နော်။ မလိုအပ်ဘဲနဲ့ မလိုအပ်တဲ့နေရာ မသုံးဘဲနဲ့ ပိုက်ဆံလေးစုထားပြီးတော့မှ ဒီ အစ္စရေးနိုင်ငံကို သွားချင်တယ်ဆိုရင် ဆက်သွယ်လို့ရပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ကျမရဲ့ live အစီအစဉ်မှာပဲ မဟုတ်ဘူးပေါ့။ ဒီ တခြား ကျမတို့ရဲ့ လုပ်ဖော်ဆောင်ဖက် live အစီအစဉ်မှာလည်း ကျွန်တော်ကတော့ သွားချင်တယ်၊ ကျွန်မကတော့ သွားချင်တယ်ဆိုမှ အဲ့လိုမျိုး ဆန္ဒရှိတယ်ဆိုရင်လည်း ရေးလာပေးလို့ရပါတယ်ဆိုမှ အသိပေးခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကတော့ ကြော်ငြာဝင်တာပေါ့။ အစ္စရေးနိုင်ငံ တကယ်နော် နောက်နှစ် သွားမှာဖြစ်ပါတယ်၊ ပို့ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ စိတ်ဝင်စားတဲ့လူ ဆက်သွယ်ပါနော်။ မင်္ဂလာပါ ဆရာမရေ။ မင်္ဂလာပါရှင်။ Hello မဒီယာ တွေ့ရတာ ဝမ်းသာပါတယ်။ ဒီနေ့ဆိုသွားတဲ့သီချင်း လိုချင်လို့ ဆရာမ။ ဆိုသွားတဲ့သီချင်းဆိုတာ ဘယ်သီချင်းကို ပြောချင်တာလဲ မသိဘူးနော်။ Aqdir uqduq tanq-eu nuima awr ပထမပိုဒ်လေးပဲ သိချင်လို့ ဆရာမ။ ပထမပိုဒ်လေးပဲ သိချင်လို့။ Okay အဲ့ဒီသီချင်းက ကျမတို့ ဒီနေ့မှ အခါလို ပြန်ပြီးတော့မှ ဘာသာပြန်ထားတဲ့ သီချင်းဖြစ်ပါတယ်။ ဒီနေ့မှ စဆိုတာ ဖြစ်ပါတယ်။ Special songs ပေါ့နော်။ ကျမတို့ ဒီနေ့ ဒီ church မှာ လုပ်ဖော်ဆောင်ဖက် နှစ်ယောက် ဆိုသွားတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီသီချင်းက ကျမတို့ အခုလောလောဆယ် ပေးလို့မရသေးဘူးပေါ့နော်။ အခုဒီမှာ တောင်းနေတဲ့ မောင်လေးပေါ့နော်၊ Hello မဒီ ဘာဖြစ်လို့ ပေးလို့မရသေးဘူးလဲဆိုတော့ ဒီသီချင်းက ဒီနေ့က ဆိုသွားတယ်ဆိုပေမဲ့ အရမ်းအချောသတ်ရသေးတာ မဟုတ်ဘူး။ ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ ဒီသီချင်းကို အသံမသွင်းရသေးဘူးပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့ ဒီသီချင်းကို ကျွန်တော်တို့ ဘယ်အချိန်မှာ တင်ဖို့အစီအစဉ်ရှိလဲဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ ABS 3 ရယ် ABS 6 ရယ် ကျွန်တော်တို့ ရှိတဲ့အချိန်မှာ ဒီသီချင်းကို တင်မှာဖြစ်ပါတယ်။ ဒီလာပြီးတော့မှ ကျမ်းစာလာသင်တယ်ပေါ့နော်။ ဒီ 3 ရက် 4 ရက် ကျွန်တော်တို့ လရဲ့နောက်ဆုံးပတ်မှာ ဒီ training လို့ပဲ ပြောရမလား၊ ဒီရွာမှာ ဒီပါဝင်နေတဲ့ အသင်းတော်မှာ ဦးဆောင်နေတဲ့ ဆရာဆရာမတွေ၊ ပြီးတော့ ဒီနှုတ်ကပတ်တော် ခံယူချင်တဲ့ ဆရာဆရာမတွေ ဒီရွာကနေ ဆင်းလာပြီးတော့မှ ဒီကျွန်တော်တို့ အခါ outreach မှာ လာတက်တာ အစီအစဉ် program ရှိတယ်။ ဒီလတိုင်းပေါ့နော်၊ ကျွန်တော်တို့ ABS 3 6 လို့ ခေါ်ပါတယ်။ ABS 3 ရယ် ABS 6 ရယ် ဒီသင်တန်းရှိတဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော်တို့ ဒီသီချင်း တင်ပေးမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ပြီးတော့ အခုမပေးချင်လို့တော့ မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်။ ကျွန်တော်တို့ အဲ့ဒီအချိန်ကျရင် ကျွန်တော်တို့ အသံသွင်းပြီးတာနဲ့ ဒီခါတိုင်း ကျွန်တော်တို့ ဒီအသံသွင်းပြီး သီချင်းစာသားလေး အပေါ်မှာ တင်ပေးတယ်ပေါ့နော်။ အဲ့ဒါ တင်ပေးသလိုပဲ ထည့်ပေးမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ခဏလေး သည်းခံမှ စောင့်ပေးပါလို့ ပြောချင်ပါတယ်။ သီချင်းရမှာပါပေါ့နော်။ ကျွန်တော်တို့လည်း ဒီအချောမသတ်သေးဘူးဆိုတာ ဒီသီချင်းက ပြီးခဲ့တဲ့အပတ်မှာ ဒီကျွန်တော်တို့ ဒီစာလောပေါ့နော်၊ စာလောအခြေက ဒီဘာသာပြန်ပြီးတော့မှ ကျွန်တော်တို့ ဒီလုပ်ဖော်ဆောင်ဖက်ပဲ ရသေးတဲ့ သီချင်းဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီနေ့ကတော့ ဆိုသွားတယ်ပေါ့နော်။ ကျွန်တော်တို့ နည်းနည်းလေး ပြင်ရတဲ့အရာလေးတွေ ရှိနေတာမို့လို့ မပေးသေးတာ ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ကျေးဇူးအများတင်တယ်။ သီချင်းအသစ်ထွက်လာတဲ့အခါမှာ ဒီနေ့လည်း အဲ့သီချင်းတောင်းတယ်ဆိုတော့ ဒီနေ့ ဒီ live လွှင့်တဲ့အစီအစဉ်မှာ Hello မဒီက ကြည့်တယ်ဆိုတာ သိသာပါတယ်။ ကျေးဇူးအများတင်တယ်။ တနင်္ဂနွေနေ့ live အစီအစဉ်မှာလည်း ကြည့်ပြီးတော့မှ ဆုတောင်းကူပေးတဲ့၊ အမြဲတမ်း live လွှင့်အစီအစဉ်မှာ ကြည့်ပေးတဲ့ အယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်တယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ Iqnan arlawq dawqcar tiqbymr, iqnan car-eu เพลงพิเศษနော်၊ ကျမတို့ ဒီ dawqcar เพลงพิเศษ laer ya lawq, dawqcar พิเศษ laer ya aer nga lawq lawq, dawqcar car iqnan car khoer shar nga arlawq. Aerkhawf ni dawqcar-eu bymr nar, nymr tiq-aer lafkhoer maqbif nya nga siq laer aqyuif nyir deuq heulof-aer bisiq bigaq ma arlawq. Aqjeq mirnae nar, dawqcar-eu bymr ceuq nuikhof hawr-eu yurdov ghawqmyanr maqkeuv lar jeq arlawq, dzeurlaf jawr hawr aqda lor nae biflaeq laf-eu dawqcar pyeuf mae lawq. Dawqcar aqkar dawq-anr nae yurpar nae lawr. Nar teumirnae ngaq ha gar mrcawq yawkaq lafkhoer hawr-eu haeq gar yawdaef khawqnymr-eu gar, heujawr lafkhoer hawr-eu cardanq bae dawqcar pyeuf mirnae lawr. Iqnan nar jawrnan ngeur nan nar เพลงพิเศษ tsaq nga dawqcar-eu bymr car mae arlawq. Teumirnae dawqcar-eu bymr geufmawf nya laer sharlaf-eu khawf guiqlanq huiqma de arlawq. Haeq laer bisiq bigaq ma arlawq. Haeq gar heusiq lafkhoer lawr, ABS 36 jav ngae khawf ni yamaeq paq laer noeq ma dawqcar-eu yawshuif heu bymr lawr. Nar ngaq ha dawqcar-eu bymr aq-anr nae yawqjawr janr loer maeqshi paw laer, dawqcar jeq lawr aqyawf-euq jeq lawr armawr khoer lawr laer bofdav naeq ma lawr. Aergar khoer aq-anr nae khawf ni kaeqdav naeqlaf ma laer aqyuif nyir deuq lof bisiq bigaq ma de arlawq. Aerkhawf ni haeq laer sharmawf nya arlawq, maqbif naeq mawf nmr maqngeur. Aerkhawf ni aryamq tiq-aer dawq naeqlaf laer shar ma de arlawq. Haeq teumirnae nymrcif nar arlawq, nymrcif nar dawqcar tiqbymr narhaq ma. Dawqcar-eu bymr nar ngaq jir yawshuif shuif laer ghae nya arlawq. Nymrcif narhaq-eu aqyuif nyir deuq khawf ni yawshuif shuif laer ghae paq arlawq. Aqnyir saqlaq ghoe hawr aqnyir saqlaq maf deuq nae dzeurlaf ngae cartaq-eu dawqcar pyeuf arlawq. Teumirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer narhaq geufler ma. Narhaq ma de arlawq. Ngaq dawqcar tiqbymr carlar ma. Dawqcar-eu bymr nar, smrmir ov nae laer-eu dawqcar mae. Carnya lar khawf ni aqdui tiqkawv lof carlar kar-eu. Khoermirnae, nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr ir-awq. Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr uqmov bartirsaq mrnaeq-awq. Smrmir ov nae ngar tsuifgui Kali nar, Aqkaqzaq kharjawr-eu maernmr taef ma. Tsawrjawr nyir ngae, yaghawq yaghae ir nya. Aqjeq tiqzanq lawr mr-awr daefluf jawrluf te. Zanrkhof yaw-aer mrmyawq boeqsoeq smr pyaq. Zanq ciqdzoeq pir-awr khoerngae maqtaqler nar, Yeqsur-anr mawr yoerle shiq nae mrmuiq nya. Hawdmq daeqgaq-anr ngar ghaq tanqcaev luf ngae, Aqkaqzaq kharjawr-eu noeqnoeq shaq nga. Ngar ir-awr nae jamaeq jashawq ir ma. Manqpaq ir dzeur nar, narkhanq paeq zaq jav ya taef-a. Zanqkhof yawoer mrmyanr boeqsoeq smr pyaq, zmqzmq-aer Miqyaer maqsiq nya-aer jawrle laf. Zanqkhof yawoer-anr nawr byaeq ya-eu lawnmr, kakhof-eu jeq-anr zaqni guiqlanq sharluf ma. Zanqkhof yawoer mrmyanr boeqsoeq smr pyaq, zmqzmq-aer Miqyaer maqsiq nya-aer jawrle laf. Zanqkhof yawoer-anr nawr byaeq ya-eu lawnmr, kakhof-eu jeq-anr zaqni guiqlanq sharluf ma. Kakhof-eu jeq-anr zaqni noeqtmq nya-iq nan, Yeqsur-anr mawr yoerle shiq nae mrmuiq nya. Guiqlanq huiqma lawq, aqyuif deuq dawqcar-eu bymr nar, zanr oer dzeurlaf ngae, Aqkaqzaq zanr oer-anr tawq-awr nae jawr-eu deuq aqjox lawr shaer khawf ni maqtaqler-aer, arsaq saq-ir ngae, Yeqsur siq nae, Yeqsur tsawrmyanr Yeqsur siq nae ghaqler-eu mae laer. Heu nar beu, dawqcar-eu bymr nar nar, tsawrmawq deuq, dzeurlaf tsawrmawq deuq laer aer nga laer-aq ba lawr. Dzeurlaf ngae deuq nar arciv ghovshaw nya dzaeq paq lawr. Ngaq-anr nar, yawshuif shuif laer nya dawqcar-eu bymr nar lawr ngaq-anr, arjeq dawqcar heu arjeq lawr, aqjox-aer paq nga. Zanr oer dzeurlaf ngae aqjox lawr saer ya, aqjox mr ya shar ya nymr, aqjox ghae-eu laer heu arlawr, aer maeqnaeq taq-euq dawqcar pyeuf-eu mirnae, tsawrmawq deuq nar-aq nar jaeq ghovshaw ler dzaeq mae laer jan ma nga arlawr. Nymr yaqguq nar beu, nymr sarkar yaqguq nar beu, dawrcoeni ya aer nar, ghovshaw arciv civ yawshaq paq laer khawf noeq mya arlawr, dawqcar heu bymr lawr, sharnoeq ngae. Ngar khawf ni ghawqmya pov narhaq-anr nae hawr taef, ghovshaw lar taef nya arlawr. Nar teumirnae, dawqcar heu bymr khawf yale mya ngaq-anr lawr arlawr. Aqjeq mirnae nar, aqjox dzeurlaf ngae yawr-aer aqjox lawq ni maqpyeuf ler nya ghawqmya jeq lawr. Aerkhawf ni nymr-aq, Yeqsur Kali-eu baqdanae, Yeqsur siq nae yawqjeq navluf-anr ghaqler jir-awr, hae Yeqsur Kali hageuf ngae nan nae taf nar, nawq ngaq daefzir aerlawq, yawoer tsawrhaq maqpar pyeufni, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu uqtaf, yawoer maqngeur ni yanrshuif arlawq, Yeqsur Kali-eu lafkhoer aqdui ha miqshuif pyeuflar-euq lof-aer, haeqgar maeqhu paw-awr lawq le ngae, tiqghaq tirghaq ghaq bif aernoeq teu aqyaer huiq nga. Nar, dzeurlaf ngae aqjox-aer ghae yaf lof khawf ni arlawq, yawqha yawqjir lafkhoer Yeqsur-eu Kali baqdanae purpyaeq jeq ya nar, haeq teu ngaq arlawq, guiqlanq pyeuf-eu daefzir arlawq. Teumirnae, aqyuif nyir deuq-or, aqgar dawqcar-eu bymr khawf ni arlawq, jeq ngaq-euq รายการ nar, arciv tiq ghaq maqtaq-aer panr nae bi narhaq ma arlawq. Aqjeq mirnae nar, dawqtsuif yawmuiq nya nar, jeq narhaq narhaq nar, haeqgar nymrcif hawnuf aqyuif nyir deuq khawf ni siqlar taef arlawq. Miqyaer tiqjeqpaq gar mr taef laer noeqtmq ma. Teumirnae, guiqlanq bi shar caw meuq-eu jeq jav nar khawf ni aernaeq laf nya mae lawr. Irnov arsaq saq ngae tiqkawv lof guiqlanq shar caw ma. Ngar comment tiqpov gaq de. Saqlaq ma-or, guiqlanq shar caw naeqlaf nya-eu, guiqlanq shar caw naeqlaf ngaq-euq yawqjeq-anr jawr haq. Aqjeq aermawf maqsiq aer lawr, ngar maqgui dov nya mir maqsiq. Jawrshar maqdov aermawf guiqlanq maqngeur nar-aq, yawqjeq lafkhoer lawr, yawqjeq-anr jawrcawq maqnya. Aqjeq aermawf maqsiq aer lawr. Aerkhawf ni, aryuif maqsiq aqnyir maqsiq aer lawr, maqtaq maqyeu laer jeq nga arlawr tsawrmyanr. Haeqgar live uqduq jawr nar-awq, aqjeq garkawv bi shar caw mawf nya laer nar khawf ni, tiqpov par bof naeqlaf yawf de arlawr, irnov guiqlanq shar caw naeq ma arlawr, yawqjeq gharduq aqjeq bi shar caw mawf nya laer tiqpov par bof dav naeqlaf yawf arlawr. Oke. Haeqgar nae nar, ghaq yurgeuf gar lef-anr ma arlawr. Awrjeq lawr, nymrcif nar, dzeurlaf jawr nar, nymrcif ngar ghaq yurgar maqlef-anr siq-eu dzeurlaf jawr nar beu, Daqyeqlar-eu cawq smr ghaq lawr, Daqyeqlar-eu cawq smr ghaq miqdzaq cawqbo-anr bibaf puiv-eu garkawv nae tafler nae, aqduimaf ghaq yurgeuf ma lawr lawr. Nar, miqdzaq cawqbo bibaf puiv ngae smr ghaq taef gar nae miqdzaq cawqbo lafkhoer canluf-aer oe ghaq yamawr ngae tiqjawr, jar tiq ghaq smr ghaq laer nar ngae, Yeqsur Kali arlawr. Iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer Yeqsur arlawr, saryan jeq yaertanq puq lawr khawf ni Yeqsur nawq ngaq nae jawr mae laer arlawr. Ngaq garkawv nae, ngaq garkawv tiq ngae nae arsaq saq baf lawr lawr dzeurlaf jawr ngar. Ngaq yuf nae tov lof-aer Sunday school laer ghoe maeqmaeq can ngae tiqjawr, arsaq saq-ir ngae lawr, heu jeq lawr, heu tiqmir arsaq saq-ir ngae maqngeur tiqmir, nganyaf nmr taer caevka nga nae smr ghaq caevka nga laer aqyawfmaf aer-eu. Ngaq daefzir tiqjawr maqngeur le nya lawr garkawv tmq jeq. Miqyaer ngaq-anr yif nganyaf nmr lawr, aqjeq uqcif paw laer ghoe maeqmaeq can nae or, ngaq-anr nar-aer ghae ya haeq laer noeq-aq, yawshawr saqlar jawrlaw hawr ngaq or-ir laer lawr. Aerle nar beu, Smrtiv Miqyaer, Aqda Miqyaer khawf meuq-a, Sanqpaq Yeqsur khawf meuq, Yawshawr Saflar khawf meuq-a. Nawr ngaq nae aqmyanluf jawr Miqyaer pyeuf mae lawr. Nar, laqkhaq caer ngae mae-aer, noeqshaq ngae mae-aer, nawr ngaq daefzir saq-eu yawqjeq keuvle ngae mae-aer, Miqyaer nawr ngaq nae jawr mae laer, siqduq lar dzaeq maqduq lar dzaeq mya lawr. Shaqyan tanqpuq le ngae siqduq lar dzaeq nya aqyuif nyir deuq. Ngaq-anr tiqpov nar lawr, ngaq-anr khawf ghae lar mya. Ngar taef nya or-ir laer lawr nar, tiqpov nar haeq laer jeq par ghae lar nga aer nar, uqyaer yawduir maqyaer ngae lawr lawr aqyuif nyir deuq. Uqyaer yawduir maqyaer ngae, awqjeq, lukeu kar nae ngaq bur ya sheuqkhof laf-ir ngae lawr. Jeqler bawrbawr uqyaer yaer khoer, paqmar dir le nar guv mya laf nar, guv mya lawr. Uqyaer yaer yaer jeqler baw mir lukeu kar lawr. Nar, uqyaer yaer nar beu lukeu kar ni yawjur mae lawr lawr, yawjur nae saqtiq, tar saqtiq yeur yeur nawr, saqtiq khawf kar maqtaq nar-awq ni, lukeu kar ngae arlawr. Uqyaer yaer mirnae garma-awq yawjur mae tiqpov nar laeqlar tsaqlar nya jir khawf jav lawr. Nar, yawqha maqlaeq nae yanr khawf ni, aqcawq laeqlar maqsiq or-ir laer khawf ni lawr. Hawbya jeq khanqlanr jeq khawf jav lawr. Nar aerkhawf ni, Miqyaer jawr-eu cawba naeq mirmae arlawr aqyuif nyir deuq. Nar, guv-eu nuima khar anrlar ngae arlawr, Miqyaer ngaq nae jawr mae laer, yawqhar yawqha, ngar khawf yawqhar yawqha ghaq bif bif can ma arlawr. Lukeu kar ngae mae-aer, haeqgar nymrcif haeqgar hawnawq ir deuq lo jawr nar-awq lo kar ngae mae-aer lawr. Caqkaqya ngawq nar-awq caqkaqya ngawq ngae mae, aqjeq janr-awq aqjeq janr maqkaq arlawr. Miqyaer nawq ngaq nae jawr mae laer haeq hmq bi noeqtaq mawf mir-a lawr. Nar, tov-aer kar kar ir ma. Aerkhawf ni, Miqyaer guiqlanq baqdanae lawr. Haeq teu ngae yar tiqpov nav-awq sarsaq yawghae lar nya de nawr, arlawr, yawqha gurgur jawr nav maqtser, ngaqbur yawshuif khof laf-ir siq laer lawr. Uqyaer yaer khawf meuq-a, uqcar car ghawq ma, aqjeq aqgeu ngae yar khawf meuq-a lawr. Miqyaer ngaq nae jawr mae laer, aqlawq lawq laer aqyaq ya laer, kar kar yanr yanr-aer Miqyaer-or laer lawr, cawba naeqlaf laer lawr. Nawr ngaq nae jawr mae laer ngar siqnya ma laer lawr. Nar teumirnae iqnan keuvni arlawr, Miqyaer guiqlanq jaceuq laer ler mae-eu pawkhawf ni arlawr, irlar-eu lukeu kar mae-aer, aqjeq janr maqkaq, Miqyaer-or, nawq ghaq ghoe ma. Nawr nganyaf maqyaf nae jawr nae cawba naeqlaf mirnae khawf guiqlanq ma Miqyaer-or de laer lawr. Miqyaer-eu maqghoe nar, nuima lafkhoer lawr, yawlur lur laer ghae khoer tiqpov nav maqjav lor khawf dur nya lawr. Aerkhawf ni Miqyaer aqmyanluf jawr mae de lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq haeq laer ghaq bifmawf. Aqgeu ngae yamq-anr maqkaq, aqgeu ngae yamq-anr maqkaq, Miqyaer-or ghoe-awq lawr. Miqyaer-aq, garma maqdanr lof pyeuf-ir lof khawf ni, garma pandanr naeqlaf Miqyaer pyeuf mae laer. Nar heugar ma dawqcar tiqbymr yawduima ya le nya nga, awqjeq saqlaq. Heugar ma tsawrhaq jir hawnmq nga lawr. Saqlaq Dervirlar nae shartaq-euq guiqlanq shardawq hmr lawr. Saqlaq Dervirlar nae cartaq dawqcar mawf guiqlanq shardawq khawf paer nya. Dawqcar lawr. Aqjeq lawr, ardanqbae jawrcar lawr maqjeq ngir-awq ngir mya gar laer, arcae ka chorus gar lawr. ရှေ့မှာ ပင်လယ်ကြီးက စီးထားတယ်။ နောက်မှာ ဖာရောမင်း စစ်တပ်ကြီးနဲ့ ဘယ်လိုလုပ်မလဲ ကယ်သူမရှိဘူး။ တိတ်တော့မရ အဲ့အနားလေးရ ကျွန်မ အရမ်းခွန်အားရတယ်။ နာ အဲ့ဒီသီချင်းပေါ့နော်။ အဲ့ဒီသီချင်း နားထောင်လိုက်တယ်။ ကျမတို့ရဲ့ သက်တာထဲမှာ လမ်းမရှိတော့ဘူးလို့ ထင်တဲ့အချိန်တိုင်းမှာ လမ်းကို ဖြစ်ပေါ်စေတာ ဘုရားဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဘဝမှာ အခက်အခဲကြုံလာတိုင်းမှာ ဘုရားအတူရှိပြီးတော့မှ ဘုရားမစတယ် ကွယ်ကာပေးတယ်ဆိုတာ အမြဲတမ်း ကျမတို့ သတိရပါလို့ ပြောချင်ပါတယ်။ Teumirnae lawr, haeqgar Daqyeqlar-eu cawq smr ghaq khawfni, aqjox shaq-eu jeq keuvni lawr khawfni, aqyawfmaf Miqyaer-anr uqduq maqtanq ni maqbyaer laer, Neqbuqkaqnaqsaq nae aer-eu gar maqnarhaq ni, aerle nar sanqpaq nae aer-eu gar puiq mr-euq lof dur nga lawr. Teumirnae miqdzaq cawq mur bi baf-anr mae. Aerkhawfni arsaq saq-ir ngae-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni Miqyaer aqyawf gar mr mae. Iqnan nawq ngaq daefzir khawf nae shaqyawf lafkhoer nae Miqyaer aqyawf yawshaef khanqsaer dovlarni gar mr nya mae nar, mr nya mae lawr. Teumirnae haeq nymrcif khawfni, aqjeq garkawv aqduimaf tiqkawv lof ghaq yurgeuf nga nar, Daqyeqlar arlaqjaq shir-eu kov-anr ya ur-eu gar nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma. Garkawv kov nar aqyuif nyir yawqha navluf siqnya mae lawr. Kalizaq mur sheuq saqlaq saqlaq ma deuq maqaer, arlawq saqlaq saqlaq ma deuq arlawq guiqlanq dawqmaeq gar yagaq haw-eu deuq khawfni jawr taef-a lawr. Teumirnae garkawv kawv maqsiq nya tsawrhaq nmr yawkhav nmr maqjawr paq. Aerkhawfni nymrcif aryamq yawnymr nymr laer lafkhoer arlawq tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma lawr. Teumirnae haeqgar Daqyeqlar arlaqjaq shir kov-anr ya ur-eu garkawv nae tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma de lawr. Teumirnae tiqkawv lof-aer aqduimaf tiqkawv lof-aer guiler ma lawr. Daqyeqlar arlaqjaq shir kov-anr ya ur-eu, Daqyeqlar deuvma kof lafkhoer byacaevni mawrlar mae lawr. Teumirnae haeqgar aqduimaf tiqkawv lof-aer gui ma de lawr. Neqbuqkaqnaqsaq shir-euq nar, Daqlir sanqpaq geuflar ngae, Daqyeqlar-anr yawqghaq navluf khoertav aqyuif bigeuf mae. Aerkhawf, Daqyeqlar-anr myavnav-awr muirmawf-eu deuq, Daqyeqlar yashirni yawlaeq pov-euq mae. Aqyawfmaf Daqyeqlar guiqlanq tiqnan smq pov shar-eu yasiq-awr, heuzmq-anr yalavcawv-eu laer, heuzmq-anr yalavcawv-eu laer sharnoeq-awr bawqdzaq-awr, sanqpaq Daqlir-anr aernaeq-euq, Yawqghaq navluf 30 nan byanni Miqyaer-anr guiqlanq maqya sharni dawq bif-awq. Maqnarhaq-euq ghaq-anr arlaqjaq shir-eu kov-anr nyaef anr-awq. Arlawq haeqgar, garkawv gar yagui ngae tiqjawr lawq. Daqyeqlar deuvma kof lafkhoer mawrlar-euq garkawv pyeuf mae lawq. Awqjeq aqyuif nyir deuq dan nar ghawqni guikhof-ir nya mae lawq. Daqyeqlar deuvma kof lafkhoer garkawv kawv mawrlar mae. Daqyeqlar aqyawf tiqnan smq pov byanni guiqlanq shar nga. Nar-eu heu ngae yaq-anr Neqbuqkaqnaqsaq shir nga. Neqbuqkaqnaqsaq aqyawf sanqpaq mae lawq. Neqbuqkaqnaqsaq shir-euq nar, sanqpaq Daqlir davlar nga. Arlawq, Neqbuqkaqnaqsaq-eu jawrduq-anr lawq, sanqpaq Daqlir davlar-euq nar, sanqpaq Daqlir heughaq Daqyeqlar-anr yawr gaq nga. Daqyeqlar gaq mirnae aqyawf lawq, aqjeq bi janr nga nar, yawqghaq navluf khoertav aqyuif bigeuf nga. Daqyeqlar jir nar jir nga lawq. Nar, Sanqpaq heughaq heunavni nuima taq coer nga nar daeflar yawduir maqaer gaq nga yawq. Nar, teulof-aer janr-eu mirnae lawq, Daqyeqlar-anr bi-eu tsawrhaq jawrganq-aq. Iqnan aqyuif nyir deuq-eu haeqgar nawq-anr ngaq-anr daefzir khawfni-a lawq, gaq-eu tsawrhaq jawr lof-aer bi-eu tsawrhaq khawf jawr-eu mae. Teu-aq, zanqler khar maqya nga-a lawq. Gaq-eu tsawrhaq khawf jawr lof-aer bi-eu tsawrhaq khawf jawr mae. Nar, gaq-eu tsawrhaq nar lawq, nan-anr nae nawq-eu ngaq-anr noeqkeuv-eu nae guiqlanq shar caw naeq nga. Bi-eu tsawrhaq nar, nan-anr nae nawq-eu ngaq aqjox ya lavcawv paq nga, aqjox ya lavbyov paq nga laer yawcawr navluf bawqtov tov nga. Haeq nuinoeq heu beugar nga. Aerkhawfni, gaq-eu tsawrhaq jawr lof-aer lavcawv-eu tsawrhaq jawr khawfni, iqnan nawq-eu ngaq daefzir nawr Miqyaer nae nuima dawrcoe taq-anr nae siq nar, maqmuiq-eu jeq yawqha-anr lavcawv lar lof khawfni-a lawq, Miqyaer garma pandanr naeq. Nar, haeq Daqyeqlar, Daqyeqlar lawq, aqyawf aqcawq-anr jir lavcoeq lavdeuq lavsaef laer maqjav-a lawq. Aerkhawfni Daqyeqlar, sanqpaq Daqlir ghaq Daqyeqlar gaq mirnae, yawqghaq navluf khoertav aqyuif bigeuf ngae tiqjawr lawq, aqyawf-anr myavnav nav-eu bi-eu tsawrhaq jawrgaq. Nar teumirnae, Daqyeqlar ghaq-anr aqjox janr nae ya lavsaef paq nga laer aqyawfmaf yawcawr navluf bawqtov tov-awr nae hawnmr. Nar hawmawr ngaq, Daqyeqlar tiqnan smq pov guiqlanq shar-eu deuq hawmawr ngae tiqjawr, heu hmq-anr zanq-anr nae Daqyeqlar-anr ya lavsaef nga laer jawrtov nga yawmaf. Nar teumirnae sanqpaq Daqlir jawrgar le-awr nae, Sanqpaq-or, 30 nan aerghaq aernar bala tiqsiq aer-awr lawq. Tiqnan smq pov guiqlanq maqshar ni bijav-awq. Heu tiqsiq-eu lafkhoer-a lawq, heu 30 nan lafkhoer guiqlanq shar-eu tsawrhaq jawr nar khoerghaq-anr arlaq jaqshir kuf-anr baf anr ghae-awq laer lawq. Arlaq jaqshir kuf-anr bi ur yawq. Arlaq aermawf jeq arlaq jaqshir nae bi kawf saef laer nga lawq. Nar, sanqpaq Daqlir nga laer nar lawq, aqyawf nar laer noeq nga. Daqyeqlar-anr lavcawv laer ghawq nuinoeq tiqpawf maqanr nga lawq yawf beu. Aerkhawfni aqyawf-anr, aqyawf lafov lawq, gar mrluf-eu deuq tov lof-aer lar nga tiqjawr. Yawmuiq mir-aer, euq lawr, janr-awq laer aernaeq nar beu, aqyawfmaf janr ngae nga. 30 nan byanni-a lawq. Tiqpov nav sharnoeq nar lawq, sanqpaq lawq, sanqpaq jir, aqyawf-anr tov lof ngaeq-eu taq-eu yawmuiq nga laf yawdoer nga laer, teunav nar jir maqnoeq keuv paq-a lawq sanqpaq-eu ghaq jir. Nar beu, sanqpaq nae ngaeq-eu dov dawq nar maqyur khof nya nga. Ngaeq nar, ngaeq lof-aer nya mr byan nga lawq. Nar beu, tiqnan smq pov guiqlanq shar-eu tsawrhaq jawr nar-awq ni arlaq jaqshir kuf baf anr ghae-awq laer nar jmq diq naeq-a lawq. Aer nga. Nar-awq gar nae nar beu, aqyawfmaf jeq pyeuflar nga laer aqduimaf guitawf-aer ma de-a lawq. Guitaf ma de-a lawq. Nar, gar nae-a lawq. Khoer-anr sanqpaq nuima tsaq-awr dawq bif-awr, mirkhanq-eu zanr bi pyeuflar-euq mae. Daqyeqlar zanr khoer-anr, Daqyeqlar zanr khoer siqnya-eu khawf, tiqnan smq pov guiqlanq shar-eu gar aqyawfmaf muir-eu deuq, Daqyeqlar nawq-eu dawq maqnarhaq ni guiqlanq tiqnan smq pov sharluf-eu mae laer sanqpaq Daqlir-anr caqgaq ler ngae, sanqpaq Daqyeqlar-anr gaq-eu mirnae, arlaq jaqshir-eu kov-anr maqnyaef anr mawf-a. Aerkhawf, maqghae nya-aer sanqpaq Daqlir Daqyeqlar-anr, Nawq-euq Miqyaer nawq-anr arlaq jaqshir-eu khaqmae-anr nae bibuq ir naeqlaf luf-ur laer aer-awr, arlaq jaqshir-eu kov-anr binyaef anr ghae-euq mae. Arlawq heugar, khoer-anr sanqpaq Daqlir-aq nar arlawq, aqyawf aernaeq lar sanqpaq nuima tsaq-awr nae gaqtsaq nga lawq, laer nuima gaqtsaq. Gaqtsaq shawr nar, mirkhanq zanr lavpyeuf nga, mirkhanq zanr lavpyeuf nar, yawqha nar maqmr caw-aer maqgeuf nya nga khoer arlawq, yajanr caw nga lawq. Sanqpaq nae aer mirnae aerkhawf ni Daqyeqlar-aq, zanr khoer siqnya khawf tiqnan smq pov guiqlanq shar khoer aqyawf maqbyaer-a. Aqyawf maqbyaer mirnae, Daqyeqlar muir-eu deuq aqjeq aernaeq ir nga laer nar, Sanqpaq-or, Daqyeqlar nawq-eu dawq maqnarhaq-eu mirnae, aqyawf hae, nawq nae aerkhawf ni maqnarhaq tiqnan smq pov guiqlanq shar shar jawr mae heugar. Teumirnae Daqyeqlar arlaq jaqshir kov yanyaef anr nga laer aernaeq ir nga. Aernaeq ir nar beu, sanqpaq ghaq yagaq ngae tiqjawr, aqjox janrpaq nga heu. Aqjeq mirnae nar, sanqpaq Daqlir heughaq Daqyeqlar-anr yawduir ma-aer gaq nga. Aerkhawf ni aqyawf nae ngaeq-eu dov dawq maqyur khof nya mirnae, Daqiqlar-anr arlaq jashir kuv-anr yanyaeq anr mae lawq. Nar, sanqpaq Daqlir haeq laer aernaeq nga, Daqiqlar-anr, Daqiqlar-or, nawq-euq Miqyaer nawq-anr arlaq jashir-euq khaqmae-anr nae bibuq-ir naeqlaf luf-ur laer aernaeq nga. Daqiqlar-or, nawq-euq Miqyaer nawq-anr arlaq jashir-euq khaqmae-anr nae bibuq-ir naeqlaf luf. Haeq gar lawq aqyuif nyir deuq, heu nar sanqpaq Daqlir nae Daqiqlar aernaeq-eu dawq pyeuf nga. Aqyawf-euq nuima lafkhoer Daqiqlar gaq mirnae, Daqiqlar-or, aerlef nar aqyawf sanqpaq mir aqyawf nae ngaeqdov dawq mirnae, aqyawf Daqiqlar maqcawba nya. Arlawq, aerlef nar arlawq, teumirnae aqyawf aqjeq aernaeq nga laer aernar, sanqpaq Daqlir heughaq arlawq, sanqpaq Daqlir ghaq, Daqiqlar-or, nawq-euq Miqyaer arlaq jashir-eu khaqmae-anr nae bibuq-ir naeqluf laer aqyawf dawq bif. Sanqpaq Daqlir-eu ghaq arlawq, Miqyaer siqnya tsawrhaq maqnga. Aerkhawfni aqyawf Daqiqlar gaq mirnae Daqiqlar ghoe Miqyaer khawfni aqyawf lawq, Daqiqlar ghoe-eu Miqyaer khawfni aqyawf yaeqbawq sawrlaer maqngaeq jeqjeq mae. Nar, yawler uqduq aqyawf nae ngaeqdov dawq mirnae aqyawf maqpar cawba nya mae, Daqiqlar gaq khawfni maqpar cawba nya mae. Aerkhawfni aqyawf jeq ngae nar, nawr ghoe nmr-eu nawq-euq Miqyaer arlaq jashir-eu khaqmae nae nawq-anr bibuq-ir naeqluf. Aqyuif nyir dawq-eu haeq iqnan mirtsaq khoertav nawr ngar yawdaef daef nga. Shaqyanq jeq yartanq pu mae laf nar yartanq pu mae arlawq. Aerkhawfni, haeqgar iqnan Daqiqlar ngaeqnaeq-eu dawq heudawq arlawq, sanqpaq Daqlir nae ngaeqnaeq-eu dawq heudawq, nawq-euq Miqyaer arlaq jashir-eu khaqmae-anr nae bibuq-ir naeqluf laer aer-eu dawq heudawq, iqnan Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq khawfni, nawr ngaq-euq zif-anr Miqyaer yawshaef khanqsaer nae nuijan heu zif-anr nae arlawq yawftaeq nar, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq khawfni, nawq-euq Miqyaer laer-aq hawmawr nga. Miqyaer, nawr ngaq Miqyaer hawmawr nga arlawq. Daqiqlar daefzir haw nae sanqpaq-eu ghaq lawq, yawduir ma-aer zanqler-eu taf nae yawduir ma dzawgeuf nga laer ngaq-anr, ngar dzawgeuf ma arlawq. Aqyawf Miqyaer maqsiq nya-awq ni Daqiqlar-eu Miqyaer lawq. Daqiqlar Miqyaer tiqnan smq pov Daqiqlar teu guiqlanq shar nuijan arnav, Daqiqlar-euq mrjeq sharkawv daef-eu gar jawr-eu gar ngaeq-eu tur gar yawjeq navluf haw-awr nae sanqpaq-eu ghaq siqnya nga. Daqiqlar arlawq, Daqiqlar aqyawf daefzir haw ngae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer Daqiqlar haw nae khawfni Miqyaer-anr hawmawr-eu lawq. Iqnan nawr ngaq daefzir haw nae, nawr ngar daef-eu jawr-eu dzaq-eu dawr-eu mr-eu shar-eu baqdanae Yeqsur Kali-anr hawmawr mae laf laer haeq hmq yawkhav khav-aer bishar noeqmawf mya. Iqnan aqdui arlawq, tsawrhaqzaq nawq-anr ngaq-anr gaq mae laf nar gaq mae, gaq mae. Daqiqlar ngar jaeq sanqpaq gaq nar maqtaef beu arlawq. Sanqpaq maeqshi maeqpyawq nya maerya nar, khar mawf-eu jeq, khar geufmawf-eu jeq, khar loq jeq dawqtawv sar nya. Aerkhawfni Daqiqlar lawq, aqyawf-anr bifnaeq-eu aryaq khoer yaeqbawq sawrlaer jir maqjanr. Aerkhawfni aqyawf janr tiqjeq-aq, tiqnan smq pov guiqlanq shar heu maqbyaer nga. Sanqpaq aqjox yanr taqkhawf-a Yurdav khawfni arlawq, Yurdov khawfni maq, arlawq, maqcawba nya. Tsawrhaqzaq yawdui baw nga arlawq. Nawq-anr ngaq tsawrhaqzaq gaq-eu deuq-aq yawdui baw nga. Aermawf-eu jeq nar, ပြောချင်တာက လူရဲ့ ဒီမှာ ဘုရင်က ဒံယေလကို ချစ်တာနော်။ ဒါပေမဲ့ ဒီဘုရင်ရဲ့ သူ့ရဲ့ နှုတ်ထွက်စကားက ပြန်ယူလို့ မရတော့ဘူး။ ဒံယေလ ခြင်္သေ့တွင်းထဲကို ချကို ချရတော့မှာ။ ဒါပေမဲ့ သူ ချစ်တဲ့သူ ဖြစ်တယ်နော်။ သူ ချစ်တဲ့သူ ဖြစ်တယ်။ ဒါပေမဲ့ ခြင်္သေ့တွင်း ချကို ချရမှာ။ ဒါကြောင့် သူ နင့်ရဲ့ဘုရားက နင့်ကိုလေ ဒီခြင်္သေ့ပါးစပ်ကနေ ကယ်နှုတ်ပါစေ။ ဒီ ကျွန်တော်ရဲ့ အသက်တာထဲမှာ ပြဿနာ ကိုယ်တော် ပြဿနာရှိတာ ကိုယ်တော် ပြဿနာ ဖယ်ပေးပါ။ ဒံယေလရဲ့ အသက်တာထဲမှာလေ ခြင်္သေ့တွင်းထဲကို ချဖို့အတွက်လေ ဒီခြင်္သေ့တွင်းထဲ ကိုယ်တော် ကယ်ပါ။ ဒံယေလ ဆုမတောင်းဘူး။ ကိုယ်တော် ခြင်္သေ့တွင်းထဲ အမှန်တကယ်တော့ ဒီဘုရင်တောင်မှ ဘုရင် သူ့ကို ချစ်တယ်ဆိုတာ ဒံယေလ သူ သိတာပဲ။ ဘုရင် ကျွန်တော့်ကို ကယ်ပါလို့ အသနားခံရင်တောင်မှ ဘုရင်ကလေ သနားချင်သနားဦးမှာ။ ဒါပေမဲ့ ဒံယေလလေ တစ်ခုမှ မပြောဘူး။ ကျွန်တော့်ကို သနားပါ။ ကျွန်တော့်ကို ခြင်္သေ့တွင်းထဲ မချပါနဲ့။ ဘုရင် ကယ်ပါ မစပါ မပြောဘူးနော်။ ဘုရင် ချစ်တယ်၊ ဒံယေလကို ချစ်တယ်။ သူ ကူညီတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကူညီလို့ မရဘူး။ လူရဲ့မေတ္တာ လူကူညီတယ်ဆိုတာ အတိုင်းအတာတစ်ခုအထိပဲ ရှိတယ်။ ညီအစ်ကိုမောင်နှမတို့ အဲ့ဒါ သိစေချင်တယ်။ ဒါပေမဲ့ ဘုရားရဲ့ မေတ္တာကလေ အတိုင်းအဆမရှိနော်။ ဘုရားကူညီတာကလေ အတိုင်းအဆမရှိ။ ကျွန်မတို့ရဲ့ အသက်တာထဲမှာ ဘုရားမတတ်နိုင်တဲ့အရာ ဘာမှမရှိဘူး။ ဒါပေမဲ့ ဒီလိုပြောလို့ အခက်အခဲမတွေ့။ အခက်အခဲတွေ့ရမှာ။ အဲ့ဒီပြဿနာထဲမှာ ကျကိုကျဦးမှာ။ ဒဲလား ကျ ကျတယ်ဗျာ။ Iqnan aqyuif aqnyir deuq, Daqyeqlar lawq. Or, Sanqpaq-or, Sanqpaq-or, sar ma, ngaq-anr aqlaf jaqshir kur taqbi-awr nae lar, byanlar shir mae, yashir mae. Maqngaeq-aq. Daqyeqlar tov maqaer-aq. Sanqpaq-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq aqjir maqaer-aq. Daqyeqlar tiqdawq ngae, Sanqpaq ghaq gaq-eu mirnae lawr, khanqlanr-eu mirnae, aqjeq-aer nae nga nar, nawq-euq Miqyaer aqlaf jaqshir-eu khaqmae nae bibuq-ir naeq lur. Teu ngaeq nya taef mae. Tsawrhaq yawkaq gaq mae laf nar gaq mae, aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf ni yawdui baw nga. Yawdui baw-aer lawq, tsawrhaq maqcawba nya-eu, maqjanrnaeq nya-eu, yawdui baw-eu javlar nga. Aerkhawf ni haegar tsawrhaq maqcawba nyani saqlar taq-euq lawq. Tsawrhaq pyurshuir arnav jav-euq ni maqcawba nya laer jir jav-a nga. Heulof-aer tsawrhaq yawdui baw-awr nae maqcawba nya-eu nyaefsuf lar artiv keuvle shaw nar arlawq hae, danqbae nae Miqyaer gar mr mae. Teumirnae Daqyeqlar daefzir lafkhoer Daqyeqlar aqyawf lawq, maqtanq shar-a de, aqyuif aqnyir deuq aqyawf maqtanq shar. Iqnan nawq ngaq daefzir nae beugar duidui mae. Ngar khawf ni arlawq gardzaq gawrdzaq nar Miqyaer-or, aqjeq mirnae bi keuvle le Miqyaer laer khawf narhaq paq ghae mae. Nar nyir narhaq haw ma lawq. Haegar nymrcif gar jawr nawq aqyuif aqnyir deuq narhaq haw taef. Aqjeq mirnae bi keuvle Miqyaer-or, nawr pawqma dir jawr ma laf. Pawqma dir daef ma laf Miqyaer-or, nawr daef nar aqjeq mirnae bi keuvle laer khawf ni aer keuv-eu ba. Daqyeqlar aqyawf tiqnan smq pov guiqlanq shar-eu, Miqyaer-or, ngar nawq-anr guiqlanq tawrnar narshar gar nae, aqjeq mirnae aqlaf jaqshir kov ngaq-anr bi anr-ir naeqlaf le laer narhaq dawq khawf myavni dawq. Aerkhawf ni Daqyeqlar maqnarhaq aqyuif aqnyir deuq le, Miqyaer khawf dawq-euq maqdawr-aq. Iqnan nawq ngaq daefzir guiqlanq shar duidui guiqlanq ngaeq shar nar ngaeq gardzaq garkawv yamawr ghardur nya laer, teumirnae guiqlanq par shar maqngeur-a laer aer-eu dawq khawf ni jawr-eu dur. Aerkhawf ni haeq nymrcif Daqyeqlar daefzir nae ghaq bimawf nya lawq. Daqyeqlar tiqnan smq pov guiqlanq shar-eu teu, aqjox-aer saqyanq jeq keuvle ni guiqlanq shar-eu teu maqbyav. Aerlef nar, Sanqpaq-eu zanr teu aqyawf puiqmuiq lof dur mae. Aernar aqyawf Sanqpaq taef huiq jeq lof-eu par dur-a siq. Dawq-aer Sanqpaq nae Yawrdaq khof laf taqdov maqnarhaq mirnae lawq. Aerkhawf ni maqngeur nga lawq, aqyuif aqnyir deuq. Daqyeqlar tiqjeq dawq-euq maqda. Ok, aqlaf jaqshir-anr yabaf-anr ngar noeqshaq duidui ghaq Sanqpaq. Aerkhawf ni Daqyeqlar aqyawf lawq, tiqjeq maqngaeq-a lawq. Aqjox pyeuf-aer laer guicaf le ma lawq. Ok, guicaf le ma de lawq. Gar nae guicaf le ma de lawq. Sanqpaq Daqlir noeqshaq duidui-eu lafkhoer, uqshawq yawnav-aer aqlaf jaqshir-eu kov-anr ir-awr, aqlaf jaqshir kov ir-awr, Daqyeqlar-or, Miqyaer nawq-anr aqlaf jaqshir-eu khaqmae-awr nae bibuq ir naeqlaf maeq lor laer narhaq-euq mae. Khoerngae, zanrtsuini ghae-eu aqlaf jaqshir-euq kov-anr, khoerngae, zanrtsuini ghae-eu aqlaf jaqshir-eu kov-anr nae, Sanqpaq-or, ngaq-euq Miqyaer aqyawf-euq ghaqkhaer bi oe-awr, aqlaf jaqshir-euq khaqmae-anr daeqcoeq-eu mirnae, ngaq-anr tiqjeq maqjanr lar nya laer aerkhof laf-euq mae. Daqyeqlar daefluf mir-a laer yasiq ngae, laqkhaq tiq caer Daqyeqlar-anr bi ghovdov-euq mae. Aergar lawq, Sanqpaq Daqlir noeqshaq duidui-eu lafkhoer, uqshawq yawnav-aer aqlaf jaqshir-eu kov-anr ir-awr, Daqyeqlar-or, Miqyaer nawq-anr aqlaf jaqshir-eu khaqmae-anr nae bibuq ir naeqlaf mae lor laer Sanqpaq nae narhaq-eu dawq lawq. Aqyuif nyir deuq, Daqyeqlar-or lawq, Daqyeqlar Sanqpaq yawnae ngaeq-eu dawq, arlawq, maqcawba nya mirnae Daqyeqlar aqlaf jaqshir kov baf-anr ghae nar bi anr ghae nga lawq, arlawq, nyaef anr ghae nga lawq. Nyaef anr ghae nar beu, aqjox janr. Daqyeqlar aqyawf aqlaf jaqshir-anr bi anr ghae, aqyawf Daqyeqlar hawq, haqler khawf noeq paq-a lawq. Aer-awr ni yaerbof lafkhoer nawr-aq maqbof-aer taq nga nae noeq-aer mawf geu. Arlawr, shir khawf daef khawf iqnan mir-a. Shir nar khawf shir ma Miqyaer-or, nuima lafkhoer nae-aq guiqlanq shar taef laer jan ma nga arlawr daef-ir nar. Miqyaer-or, daef khawf shir khawf nawq-eu lafkhoer jav mae. Nawr yawshaef khanqsaer bidov nae janrnya mae. Heulof khawf shar-euq baq. Arlaf jaqsher kov pyeuf-anr ngae nar beu, piqtaeq-aer nga lawr lawq, paqtuv piqtaeq-aer nga lawr. Arlaf jaqshir beu, arlaf jaqshir duqkhanq nar beu, arciv aqyawf navpaq lawr, arlaf jaqshir nyaef anr taq-anr nae bijawr-euq mirnae lawr. Nar beu, mirtsaq-anr gatuv-ir taq-aer, arlaf jaqshir nae kawfjaq nar tiqjeq nawr ngar-eu jeq, aqjeq-awq tiqjeq-awq maqpar jir lar baq. Bi anr-eu ngaq khoer, nar beu, sanqpaq tiqmir mirlanni maqyuf kavler nga aqyawf. Aqjox ghoe maeqshi. Nar, sanqpaq khawfni haeq laer khawf janr paq arlawr heu-aq ngaq nae noeq-aer mawf geuf. Maqyuf kavler mirnae panpan can can lawr. Or, Daqyeqlar Miqyaer-or, Daqyeqlar cawba naeq deuq, Daqyeqlar Miqyaer-or, Daqyeqlar cawba naeq deuq lawr laer-awr ngaeq paq arlawr sanqpaq daqler jir. Aqyawf Miqyaer-anr maqsiq nya khawfni aqyawf gaq-eu ghaq Miqyaer siqnya beu. Miqyaer-anr gaq-eu beu. Nar aqyawf Daqyeqlar gaq mirnae Daqyeqlar gaq Miqyaer khoerghaq-anr khawfni khoerghaq tsawrmyanr kurkur-aq ni shar-euq baq lawr yawq. Iqnan nawr ngaq daef nawr tiqghaq paq-anr gaq nar lawq. Khoerghaq-anr gaq nar khoerghaq aqjeq gaq nga laer heulof ghae ngae-awq ni tiq shar nya mae lawr lawq. Iqnan, sanqpaq daqler ghaq maqyuf kavler mirnae, tiqmir mirlan jawr-awq jawr bya jeq nga arlawr aqyawf. Nar, aqjeq mirnae jawr bya nga aernar, ghovshaw yawnav-aer nae nar beu, pavma, heu nar yaerbof lafkhoer maqanr ngaq nae noeq-aer mawf geuf ma lawq. Bi anr ngae nar beu, uqcif pawnae bi anr ngae nar beu tiqmir mirlan ni lar nga lawq. Nar beu ghovshaw yawnav nar beu, ตี 4 ตี 5 ตี 4 teughaq-anr nae, ตี 3 ตี 4 teughaq-anr nae cawqtur nae caev maqsiq lawr sanqpaq beu aqyawf maqjawr taeq nya mirnae maqyuf kav nya mirnae, aqjox pyeuf-a maqsiq arlawr tiqjeq maqpar jir lar jeq mae laer khawf noeq aqjeq-awq laer noeq paq arlawr. Nar sanqpaq ghovshaw yawnav tur-awr caev ghae nga. Caev nar beu, aqyawf sanqpaq-eu aqma yawkhav aqyawf narkhan daqbaeq deuq-aq caw tae laer-awq ni, caw tae paq arlawq sanqpaq caev mirnae. Nar, sanqpaq teu nar caev mirnae, sanqpaq gaq nga laer khawfni gardzer paw jawr-eu deuq khawfni hawmawr taef-a lawq. Iqnan, nawr ngar daefzir tiqghaq paq-anr gaq nar-aq lawq, hawmawr mae laf nar aqcawq khawf hawmawr mae. Hawr nae teunav maqtser, Miqyaer-anr nawq-anr ngaq-anr gaq-eu Miqyaer-aq, gaqnya duidui-eu Miqyaer pyeuf mae laer nawr ngaq daefzir hawr nae-awq ni aqcawq hawmawr heu maqyir heu nga lawq. Nar Daqyeqlar jawrgar ir-awr nae aqyawf kur nga. Sanqpaq-eu ghaq lawr, ghovkhaeq-aer gar jawr taq nae arlav jaqshir lawr, ghov lafkhoer mawr ghovkhaeq-aer jawr nae, Daqyeqlar-or, Daqyeqlar-or, Miqyaer nawq-anr arlav jaqshir khaqmae nae bibuq ir naeqlaf mae lor laer narhaq nga yawq. Sanqpaq-eu ghaq de, aqyawf laer ciqcaev nae gur baq, arjeq lawr, arlav jaqshir duqkhanq-anr gar, nar duqkhanq mirnae lawr, yawceuni tiqjeq maqmawr lar-eu, daef hawshir khawf jeq maqmawr lar mirnae. Nar beu, sanqpaq caev nar beu kur nga, Daqyeqlar, nawr Miqyaer arlav jaqshir khaqmae nae bibuq ir naeq mae lar. Nar Daqyeqlar gurdov laf nga, Sanqpaq-or, ngaq-euq Miqyaer aqyawf-euq ghaqkhaer bi oe-awr nae, arlav jaqshir-eu khaqmae-anr daeqcoeq-eu mirnae ngaq-anr tiqjeq maqjanr nya laer. Daqyeqlar, Sanqpaq-or, ngaq-euq Miqyaer aqyawf-euq ghaqkhaer khaerghae lef-awr, arlav jaqshir-eu khaqmae-anr daeqcoeq-euq mirnae ngaq-anr tiqjeq maqjanr lar nya. Sanqpaq yagaq ngae tiqjawr lawq, ur, Daqyeqlar maqshir nya, daef mya laer aer ngae tiqjawr lawq. Daqyeqlar-anr gheudov nga. Arcav bikar nae-awq ni gheudov paq lawr lawq. Heu ngae keuvni aqyuif nyir deuq sharnoeq sher-a lawq. Daqyeqlar arlav jaqshir kov-anr heu nar heupov nar Daqyeqlar dzerdzaq-anr nae aer ma lawq. Daqyeqlar arlav jaqshir kov-anr bi-anr ngae shaw nar, aqyawf daefzir tiqmir mirlan ni aqjox-aer daef paq nga lawq. Arlav jaqshir-awq gar jawr taq-ar nae, aqyawf-awq gar jawr taq-ar nae, maqlov maqlav ni-awq jawr maqsiq, tiqmir mirlan lawq. Aerkhawf ni, siqlar tiqjeq nga laer ngeur nar lawq. Daqyeqlar aqyawf arlav jaqshir kov-anr ya anr-ir lawr khawf ni, Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu Miqyaer naeq-aer guiqlanq shar-eu teu maqbyaer ni, maqbyaer nga laer byacaevni mawrlar. Aqjeq mirnae nar, aqyawf-euq noeqtmq dawq-aq, aqyawf hawtsov taq khoer-aq, Miqyaer-or laer lawq, Miqyaer-or laer. Iqnan nawq-anr ngaq daefzir hawtsov taq-euq aqjeq le lawq. Gardzaq garkawv gar gar anr ghae shawr nar beu, arlawq gardzaq garkawv hawtsov taq nae Miqyaer aqgar ir maqsiq arlawq. Heu yanoeq pov yanoeq par nga arlawq aqyuif nyir deuq. Nar, iqnan arlawq, gardzaq garkawv javlar ngae, Miqyaer-anr hawtsov taq nar, Miqyaer-aq lawq, garma pandanr naeq nya Miqyaer. Nar, aerkhawf ni gardzaq garkawv lafkhoer gar anr maeq nar gar anr maeq le arlawq. Nawr ngar gardzaq garkawv maqya mawr maqya puq maqnga arlawq. Daqyeqlar gar anr ghae maeq laf, gar anr ghae maeq tiqmir mirnan yajawr-a siq. Aerkhawf ni, yawzanr tanqzanr le-eu aryamq jav-eu lof-aer lawq, mqbya byalar-eu aryamq khawf ni jav. Mq tanqzanr le taq lof-aer nawq ngaq daefzir lawq, nawq ngaq daefzir tiqjeq ni maqmawr larni tanqzanr zanrtsuini pyeuf-eu taq-euq aryamq khawf javlar mya lawq. Arlawr, yawbya yawshaef teu mawrlar mae laf laer khawf ni noeqpaq lawq. Aerkhawf ni, aryamq tsaqlar nar yawshaef teu-aq dovlar. Uqcif cif aryamq jav lof, uqbya bya aryamq jav lof-aer lawq. Iqnan Daqyeqlar daefzir lafkhoer yawzanr lafkhoer gar anr-eu khawf ni, hae, arlawq, sanqpaq aqyawf gur ngae tiqjawr Daqyeqlar gur deuq Miqyaer lawq, maqcawba naeq nya maqjanr naeq nya tiqjeq maqya. Ngaq-euq daefzir arlawq, tanqzanr le taq laer aernar noeqdov lar mya arlawq, noeqdov-ar nya. Ngaq pyaq Miqyaer jawrgar ghofjawr le ngae arlawq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq dawqtawv byov-ir lof dur mae. Khoer tiq yamq lafkhoer lawq. Aerkhawf ni heulof jawr ngae arlawq, ngar heulof ghae ngae, heulof ghae nmr ngae lawq, Jarlif gui guiqlanq shar maqlaf nar, Jarlif jir gui-awr guiqlanq jir shar, Miqyaer-or nawr ngaq nae jawr mae laer ngar siqnya ma laer aerkhawf ni arlawq, ngaeq noeq khawf ni gardzaq garkawv laer laer tanqzanr taq lof dur mya arlawq. Arjeq lawq, maeqhu paw arpyar tiqjeq maqjav ni, arjeq lawq, jaqmyawf lof-aer pyeuf-ir-euq lawq. Ghaelar nya nya aqyuif nyir deuq lawq. Nawq ngaq daefzir lafkhoer gardzaq kawv jav-aer tanqzanr taq lof dur mya ngaq-anr lawq. Nar aerkhawf ni, Miqyaer aryamq tsaqlar nae Miqyaer cawba naeq mirnae nymr-aq, yawbya gar lardov dzeur ma. Teumirnae aqyuif nyir deuq, gardzaq garkawv maqya tanqpuq laer maqngeur nga lawq. Gardzaq garkawv ya tanqpuq ngae tiqjawr, nawr ngar hawtsov taq aqsurghaq ni, nawr gardzaq garkawv hawtsov taq maqngeur nar Miqyaer hawtsov taq laf laer. Gardzaq garkawv taef hawtsov taq nar gardzaq garkawv khoer nae yawqha-anr lavsaef lar nya nga. Iqnan Daqyeqlar lawq, gardzaq garkawv nae arlaq jaqshir-anr ngaq-anr kawv saef lar mae laer, arlaq jaqshir-anr taef noeqnoeq-aer gaq-anr-eu nawr-aq ni bi kawv saef paq. Aerkhawf ni, Daqyeqlar lawq, ngar jan ma lawq. Aqyawf arlaq jaqshir kov yagaq anr-eu khawf, Miqyaer ngaq nae jawr mae, Miqyaer ngaq-anr cawba mae laer Miqyaer hawtsov taq ngae tiqjawr, Miqyaer lawq, Daqyeqlar nuijan gar Miqyaer maqjanr naeq, maqjanr, Miqyaer maqjanr naeq paq-aer maqghae-aq lawq. Nar Daqyeqlar-aq laer aerkhof naeq gar byacaevni siq laf. Miqyaer, ngaq-euq Miqyaer aqyawf-euq ghaqkhaer khaer lef-awr, arlaq jaqshir khaqmae-anr lavcoeq naeq mirnae aqyawf-anr tiqjeq maqjanr lar nya laer nga. Aerni nar lawq, arlaq jaqshir khawf, her, dzaqdzaq dawrdawr aqyawf ha maeqshuir jav gar nae khaqmae-aq maqmr nga nya maqluv nya arlawq. Arnavni arlaq jaqshir jir jav nae sharnoeq nar-awq ni arnavni aq maqsiq lawq. Arnavni saq maqsiq lawq, yawqha gharduq ni arlaq jaqshir ni mawr gar nae maeq jav-ar. Daqyeqlar-aq nar, gardzaq arlaq jaqshir maqngeur Miqyaer hawtsov taq mirnae lawq. Haegar byacaevni mawrlar tiqjeq aqjeq nga laer nar nyiq jeq tiqjeq, gardzaq garkawv navmaqtser Miqyaer-aq huiqdzaeq mae laer byacaevni mawrlar lawq. Teumirnae ghaq bifmawf nya. Gardzaq garkawv ya tanqpuq mae nar, ya tanqpuq mae aqyuif nyir deuq de, ngar maqya tanqpuq-a laer mae. Or ma Miqyaer siqnya nar gardzaq garkawv tiqjeq maqjav maqngeur-a lawq. Tser mr jeq khawf javlar siq. Aerkhawf ni, nawr ngar jan-awr nae nawr ngar hawtsov taq, gardzaq garkawv laf maqngeur nar Miqyaer-eu laf, Miqyaer-anr hawtsov taq nar gardzaq garkawv navmaqtser Miqyaer huiqdzaeq mirnae Miqyaer-aq nawr ngaq daefzir garma pandanr naeq nya. Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae sanqpaq laqkhaq yawduir ma cae teumirnae Daqyeqlar kawrma-aer aqyawf arlaq jaqshir-euq gov-awr nae gheudov mae lawq. Yabuq ir-eu mae. Nar, heulof dur nga aqyuif nyir deuq, iqnan nawr ngaq daefzir lafkhoer lawq, Miqyaer-anr hawtsov taq nar, gardzaq garkawv gar lafkhoer nae Miqyaer lawq gheudov naeq nga nawr ngaq daefzir. Gheudov naeq ngae tiqjawr, haleluya! Miqyaer-or guiqlanq huiqma. Miqyaer-or guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or. Buq ir-eu. Teumirnae aqyuif nyir deuq, aqjeq gardzaq garkawv ya tanqpuq lawr khawf ni, ghaq baf maqbaf ni Miqyaer-anr hawtsov taq-awr nae Miqyaer-anr jan-awq laer ghaq bifmawf mir-a lawq. Teumirnae arlawq, par gui caf ghae maqsiq de arlawq. Par gui caf ghae maqsiq. Khoerngae, sanqpaq Daqlir Daqyeqlar muir-eu deuq-anr nuima paer-awr, aqyawfmaf-anr paeqsaq maqsaq-aer arlaq dzaqshir-euq kuv-anr nyaef ur ghae ngae, mirtsaq-anr maqga tuv-euq minav-aer, khaqdui dui luf-anr arlaq dzaqshir nae kawfsaef dzaqjir-euq mae. Khoernar, sanqpaq Daqlir aer-eu, Yawqghaq navluf Daqyeqlar-euq Miqyaer-anr yawzeu baw-awr uqduq tanq-awq. Arlawq, teumirnae Daqyeqlar arlaq dzaqshir kuv-anr nae gheudov-aq nar, sanqpaq nuima paerlar-awr nae aermawf jav-aer Daqyeqlar muir-eu deuq lawq. Sanqpaq caev mae de nar-awq ni yawqha nav ya caev-eu mae nar, khoerdeuq Daqyeqlar muir-eu deuq jir khoerdeuq khawf ni tiqmir mir lawr, aqyawfmaf nmr, Daqyeqlar nmr arlaq dzaqshir pyeuf-eu mae nya shir mae taq laer noeq-aer nae laqkhaq caer caer khawf jawr maqsiq, yawmuir par ir nmr yufkhav maqsiq arlawq. Aqyawfmaf nar lawq, yawqha muir ghaq saqyanq jeq ya tanqpuq nar lawq, yawqha byae ghaq-anr saqyanq jeq ya tanqpuq nar, muir-eu deuq beu laqkhaq caer mae lawq arlawq. Nar heugar jir Daqyeqlar aqyawf-anr muir-eu deuq lawq, Daqyeqlar arlaq dzaqshir kuv-anr bi anr deuq nar, laqkhaq caer caer khawf ni aqyawfmaf yawbyawq yawmuiq muiq-aer dawr-eu dzaq-eu dawr-eu lor nar maqsiq arlawq. Aerkhawf ni, sanqpaq uqbya maqbya lar mae, sanqpaq caev-aer nae Daqyeqlar nawq-eu Miqyaer nawq-anr cawba naeq mae laf laer ngae dawq, Daqyeqlar maqshir ngaq laer yasiq ngae, Daqyeqlar-anr arlaq dzaqshir kuv nae gheudov laf-eu aqyawfmaf khawf cawqguv ir paq, cawqguv nae arjaer ghoe nae sanqpaq-anr khawf ni tanqshar miq ar-awq ni sanqpaq maqpar, tiqjeq maqpar bi aer ni arlawq. Daqyeqlar muir-eu deuq dawqtawv paeqzaq mazaq-aer nar, janr-eu ghaq yawqha lawr, muir ghaq janr ghaq yawqha aerkhawf ni yawqha paeqzaq yawqha miqzaq zaq aqda aqma jawr nar yawqghaq navluf dawqtawvluf arlaq dzaqshir kuv-anr bi baf-anr jir nga. Heugar Daqyeqlar muir-eu ghaq ngaq ghaq jawr nar ngaq-euq yawqjir dawqtawvluf lawr. Nar heugar janr-eu khoer-aq, Daqyeqlar muir-euq khoer-aq lawr. Yawsanr nymrjeq mae jeq aqda ghaq muir-eu ghaq-anr aqda ghaq anr nar-awq ni, khoerghaq Daqyeqlar muir-eu ghaq-anr anr-eu nar, aqda ghaq taef-aer maqngeur miqzaq zaq aqda aqma jawr nar-awq ni yaqmiq aqpaq aqda ma aqyawf dawqtawvluf paeqzaq mazaq laer aer nga. Paeqzaq mazaq nar tiq ghaq maqjir lar nga lawr. Daqyeqlar muir-eu deuq armyav ghaq nar armyav ghaq paeqzaq mazaq lawr, arlaq dzaqshir kuv-anr bi baf anr nga. Sanqpaq nae lawr. Nar, arlaq dzaqshir kuv-anr bi baf anr-eu nar-awq, heugar bi baf anr-eu deuq arlaq dzaqshir khoer arnavni ghae nga laer nar-awq, mirtsaq-anr maqga tuv ir minav-aer jeq, mirtsaq-anr maqga tuv ir minav-aer arlawq, arlaq dzaqshir nae kawvdzaq jir-euq lawr, mirtsaq-anr maqga tuv ir minav. Nar teumirnae aqyuif nyir deuq gar haeqlaer ghaq bifmawf nya lawr. Nawr ngar daefzir gardzaq garkawv aqgeujeq-ir nya tanqpuq lof khawf ni, Miqyaer-anr jawr nar buq-ir nya mae. Yawqha muir-eu deuq arlawq, yawqha gardzaq garkawv yawqha muir-eu deuq yawqha byaeq deuq, Miqyaer lafkhoer anaeq-awq lawr. Miqyaer aqyawf nav bijav, nawr ngar janrkhof maqloq nga. Nar, heugar arlaq dzaqshir kuv-anr bi-a, heugar Daqyeqlar muir-eu deuq paeqzaq mazaq, arlaq dzaqshir kuv-anr bi-anr nga dawq, arlaq dzaqshir khoerdeuq lawr tiqmir mir lawni Daqyeqlar haw taef haw khawr ya jawr-iq maqya. Khaqmae-awq maqmr pav nya maqsiq aqyawf-aq khaqmae piqtaeq taf mirnae lawr lawr. Miqyaer mqtav khaer nae, Miqyaer aqyawf khaer khaer laer piqtaeq, arlaq dzaqshir khaqmae piqtaeq naeq taf mae. Arnavni saq saq maqsiq arlawq yawqha jir. Nar Daqyeqlar gheudov ghae shawr-aq nar, arlaq dzaqshir khoer khawf ni khaqmae mr pav nya lar jeq nga. Nar beu paeqya maqya nae ar tsawrhaq bibiq anr ngae nar beu, maeq duidui lar tiqmir mir lar dzanq-anr dzanq saef gar ya nga arlaq dzaqshir heudeuq jir lawr maeq duidui lar mirnae arluf gale-aer nar puq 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 par dzaq jir nga. Mirtsaq khawf ga tuv-ir jir maqdan. Khoernavni bi-anr khoernavni yawdaef-aer bibiq anr-eu lawr. Daqyeqlar khawf yawdaef-aer bibiq anr mae de lawr. Aerkhawf ni Miqyaer jawr cawba mae. Aerkhawf ni Daqyeqlar muir-eu deuq yawdaef-aer bibiq anr nae ma mirtsaq keuv tiq ghaq ga tuv-ir jir maqdan nga. Yurlaeq-ir lawr. Kawvdzaq jir-eu. Teumirnae aqyuif nyir deuq, nawq-eu ngaq-anr muir-eu deuq jawr lof khawf ni Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer aqyawf janrnaeq taef-a lawr. Nawr ngar janrkhof-eu, ngaq-anr janrlar mirnae ngar janrkhof ma laer maqngeur-a lawr. Teumirnae nawr ngaq daefzir ya janr jeq-aq, Miqyaer nawr ngaq nae jawr nae cawba naeq mae. Miqyaer hawtsov taq-awr nae yawdaef daef kar-eu laer haeq gar nymrcif heulof-aer ghaq bifmawf mir-a lawr. Nar, jawrgeuf-eu jeq nar beu, muirlar-eu tsawrhaq jawr khawf Daqyeqlar maqguv ni nan-anr nae Miqyaer-anr uqduq tanq-eu guiqlanq shar-euq mae. Daqyeqlar lawq, aqyawf-anr muir-eu, aqyawf-anr lavsaef mawf, aqyawf-anr muir-eu tsawrhaq jawr mae laer siqnya khawf ni-a lawq. aqyawf guiqlanq shar-eu maqbyaer, Miqyaer nae cawqcawq taf-eu maqbyaer-a. Aermawf-eu jeq-aq, aqgeu jeq gardzaq garkawv mawf taq taq, Miqyaer nae cawqcawq taf-eu heu, heugar tiqjeq maqlav pyav nya nga laer byacaevni mawrlar nga lawr. Teumirnae iqnan nawq ngaq daefzir Miqyaer nae cawqcawq taf-eu aqgeu tiv jawrluf le lawr. Shaqyanq jeq keuvle nar-awq ni guiqlanq par sar ma Miqyaer ngaq nae sardawq maqnar ghaq daq nga laer laf. Maqngeur nar shaqyanq lafkhoer nae khawf Miqyaer, Miqyaer-or, shaqyanq jeq lafkhoer nawr ngaq nae jawr nae haeq gar, shaqyanq gar nae-awq ni, garma nawr pandanq nae nawr gheudov naeq mae laer jan ma. Miqyaer lawr, nawq ngaq nuima aqjox taq nga laer khawf ni, tser mr haw jeq khawf ni ngeur jeq nga laer khawf noeqlar mya-a lawr, aqyuif aqnyir deuq de. Nar teumirnae, gardzaq garkawv lafkhoer ya tanqpuq lor khawf ni, Miqyaer-anr tsov taq-anr nae yawdaef daef nar-a lawr, Miqyaer maqjanr naeq nya, Miqyaer maqlavbuq naeq nya-eu gardzaq garkawv-a laer maqjav nga-a lawr, aqyuif aqnyir deuq de. Teumirnae-a lawr, yaerbof ardeuv nar-aq laer-a lawr, dawqmaeq deuvma 7 tiq 21, nawmaf-euq Miqyaer nawmaf naeq-aer jawr-eu mirnae nawmaf tiqjeq-anr-iq taqguv. Miqyaer nawq ngaq naeq-aer jawr-eu mirnae lawr, aqdui-aq tiqjeq ur khar maqya nga-a lawr, aqyuif aqnyir deuq. Guv nuima caev-anr lar-eu jav mya-aq nar jav mya-a lawr, ngaq jir caev-anr lar mya de. Aerkhawf ni, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae laer noeqlar ngae tiqjawr lawr, nuima lafkhoer tmqjawv ni, nuima lafkhoer nuisar ya nae nuima lafkhoer khaqduq ni, Miqyaer cawba naeqlaf mae lawr. Nar Miqyaer nawq ngaq-anr yawshawr saflar khawf ni aqmyanluf jawr nae cawba naeq nmr mae laer maqbi ngaer mawf nya-a lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, Yeqsur Kali laeq khoertav kamq shir haq, iqbax tiqjeq taef-aer maqnga jov tser nar dawqtawv-anr jir mae lawr. Nawq-euq gucoer nuima-anr nar ghawqni Yeqsur dawqtawv yur jir mae. Nawr khanqlanr arcaer khanqlanr coer nar Yeqsur dawqtawv yur jir mae. Miqyaer lafkhoer nuijan anr-awq lawr, Miqyaer lafkhoer nuijan anr, Miqyaer lafkhoer nuijan anr, Miqyaer-anr jan. Miqyaer nawq ngaq nae jawr nae cawba naeq mae. Hawr nae yawshawr saflar-awq nawq ngaq nae jawr nae aqmyan cawba naeq nmr mae laer Miqyaer yaerbof yaerdawq byacaevni aertaq-euq mae lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nymrcif haeq gar daeqlar laf jeq shir kuv ya-anr ni garkawv nae tafler-awr nae, ghaq heulof-aer bifmawf mir-a lawr. Gardzaq garkawv navmaqtser Miqyaer huiqdzaeq mae. Iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer maeqhu paw yawdaef daef davle-awr nae gardzaq garkawv maqya mawr maqngeur-a lawr, yamawr mae. Aerkhawf ni, gardzaq garkawv heu-aq Miqyaer taf-aer maqhuiqdzaeq-a. Gardzaq garkawv navmaqtser Miqyaer huiqdzaeq mae laer haeq gar dawq heudawq nymrcif heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a lawr, aqyuif aqnyir deuq de. Teumirnae nymrcif ghaq bif nar heugar jir ma lawr, gar saq ma. Ngar comment tiqpov gui-a de. Ngar comment tiqpov gui-a de. Saqlaq ma-or, ngaq-euq yawqjir-eu lafkhoer guiqlanq sharcaw naeqlaf gar khawf, sharcaw naeqlaf, guiqlanq sharcaw naeqlaf gar khawf, sharcaw naeqlaf. Maqtaq maqyawf-eu laf-eu, nar taqgar-aer tiqtser gar siq gar kov taf laer siq ma. Hawr ma tiqtser gar siq laer maqdir-eu hae ma le. Aer tiqtser dawq kawv naeq nawr, dawqkawv aqma yarkawv ya hawr, hawr ma de, aqbur ni-eu, de, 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 guiqlanq huiqma de. ขอบคุณนะคะ Nar, lurlawr nae aqyawf aqda aqda taqkur bae, aqda aqda taqkur tae baf, hawr baf le, nae aqyawf aqda aqda taqkur bae nae sar daq baf siq ma. Hawr baf, hawr baf le. Baf ir cae daq le maqdir-eu nawr. Baf ma lor jir laer tsawrhaq laer maqpar tavlor la lawr maqdir-eu. Ok. Awqshoe maqtaq maqyuif laer jeq nga lawr, aqyuif-eu guiqlanq sharcaw naeq ma de lawr. Haeq gar guiqlanq sharcaw gar le-anr ma lawr. Nymrcif-aq, aqgar ghaq bif-eu nar heugar saq ma lawr. Teumirnae haeqgar ngar guiqlanq tiqpov shar ma lawr. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-eu guiqlanq huiqma dae haeq nymrcif Daqyeqlar lafjeq shir guv-anr ya ur yaer garkawv nae ngaq ha maqya jawrgeuf guiqlanq ma. Miqyaer-or, Daqyeqlar daefzir lafkhoer gardzaq garkawv yatanq puq lanr khawfni, aqyawf muir-eu tsawrhaq jawr-eu lof khawfni, Miqyaer-or, nawr haeq Sanqpaq Daqlir nuima toeqciv-awr nae Daqyeqlar gaq nuima nawr dawv-awr nae uqtaf, Aqjox gardzaq-anr kawv pyeuflar-eu lof khawfni, Daqyeqlar yawf arlaf jaqshir kov-anr ya ur-ir-eu lawr khawfni, Miqyaer-awr, aqyawf nawq daefzir, aqyawf daefzir nawq-anr hawtsov taq-awr nae, Miqyaer-aq ngaq nae tsov mae, gardzaq garkawv navmaqtser Miqyaer huiqdzaeq mae laer haeq byacaevni ngaq ha ma nymrcif ya dzawgeuf ma. Miqyaer-awr, guiqlanq huiqma ngaq ha ma daefzir lafkhoer khawfni, gardzaq garkawv lafkhoer ngaq ha ma yagaq anr ngae tiqjawr, gardzaq garkawv maqhawtsov ni Miqyaer-anr nawq-anr hawtsov taq-awr nae daefnya ni, Miqyaer-aq ngaq gardzaq garkawv gar nae bibuq nya Miqyaer mae, gheudov nya Miqyaer mae. Hae, Daqyeqlar tiqmir yajawr-aq, aerkhawfni Miqyaer-euq gardzaq garkawv gar nae nawr ghawqmyanrni maqbi jawrni, gheudov naeq nya, bibuq-ir naeq nya Miqyaer mae laer ngaq ha ma jan ma. Ngaq ha ma daefzir lafkhoer gardzaq garkawv lafkhoer nae khawfni, gardzaq garkawv ya tanqbaw nae gardzaq lafkhoer Miqyaer nawr jawr nae cawba naeq nmr mirnae nuima khaqduq nae dawv-awr naeq mirnae khawf guiqlanq huiqma. Haeq gar nymrcif hawnmq aqyuif nyir yawqha navluf khoertav gardzaq garkawv tiqjeq nav ya tanqpuq nar khawfni Miqyaer-awr garkawv gardzaq garkawv navmaqtser nawr huiqdzaeq mae laer nawq-anr hawtsov taq nae nawq-anr jan-anr lafkhoer haeq gar nae bibuq-ir nya mae laer Miqyaer ngaq-anr bibuq-ir mae laer jan lafkhoer kurduq ciqdawq ni yawshawr sar nawr gar mr naeq siq laer shar jeq pyeuf ma. Hae, Miqyaer-awr, aqyuif maqta pyaq yawqjeq-awr nawq lafkhoer anaeq ma. Aqjeq gardzaq garkawv pyeufluf lawr maqsiq aerkhawfni Miqyaer nawr dawqtawvluf siqnya mawrnya Miqyaer pyeuf mae. Aqyawf pyaq yawqjir lafkhoer haeq nymr nae nuisar of-eu jeq, Yahweh Miqyaer-awr, nawq maeqpyawq yawf pyaq yawqjir ur-aer jawrpaw ciqpyawr ngae nae nawr haw tiq haw pir saer naeq siq. Yahweh Miqyaer-awr, nawq maeqpyawq haeq aqyuif maqta pyaq yawqjir paw ciqpyawr nae nawq jawrgar nae guiqlanq yawdzanr bifnaeq. Yahweh Miqyaer-awr, haeq nawq maeqpyawq aqyuif maqta pyaq yawqjir paw ciqpyawr ngae nae nawq maeqpyawq yawshaef byadov naeq-awr nae, nawq jawrgar nae nuisar of laqkhaq caer jeq nawr dawv-awr naeq siq. Haeq nymr nae nawr gar mr naeq Miqyaer-awr, aqmeq aqmeq aqmeq. Shalom shalom shalom. Miqyaer-awr, haeq aqyuif maqta pyaq yawqjir taef mr nga haeq nymr caev gar hawnmq ya-awr nae yawq khoertav khawfni Miqyaer-awr, nawq jawrgar nae nuisar of laqkhaq caer jeq nawr dawv-awr naeq siq. Hawr nae aqbur daefzir khawfni Miqyaer nawq lafkhoer anaeq ma. Iqnan keuvni nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf-awr nae, yawmuiq jawrshar deuq lafkhoer Miqyaer-awr, nawq mirkhanq-anr duqsuf naeq mirnae khawf guiqlanq ma. Haeq li maeqpaw yawmuiq jawrshar deuq lafkhoer nawq mirkhanq-anr deuq navmaqtser yuf mae laer jan ma Miqyaer-awr. Haeq yawshawr sar nawr jawr nae sheuqghae naeq nmr mae khawf guiqlanq ma. Iqnan haeq nymrcif laer sov-eu danqbae-eu tser arsaq geuf nawr jawr nae sheuqghae naeq mae khawf guiqlanq ma Miqyaer-awr de. Yawqjeq navluf-anr deuq guiqlanq ma laer dawqtawv sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Miqyaer-awr guiqlanq huiqma. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawr. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawr. Nymrcif ngaq nae haeq gar tiqkawv lof jawr naeqlaf. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma. Ghawqmya pov arlawr, nawr ngaq daefzir gardzaq garkawv ya tanqpuq-eu heu ghawqmya jeq javlar mir-a arlawr. Aerkhawfni gardzaq garkawv navmaqtser Miqyaer huiqdzaeq mae laer heulof-aer ghaq bimawf mir-a arlawr. Teumirnae ghaq baq taqbaq de arlawr. Ghaq baq taqbaq. Ghawqmya pov ghaq baq taqbaq-aer nga laer aer-awq nga laer janr nmr maqawq nya arlawr. Teumirnae Miqyaer lafkhoer nuijan-anr nae ghaq yawkhav khav-aer yur-awq laer heulof-aer ghaq bimawf mir-a arlawr. Aqyuif nyir deuq de yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma. Haeq gar nymrcif ngaq nae jawr nae haw naeqlaf. Aqyuif nyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma de arlawr. Hawr nae nymrcif nar beu ngaq naeq-aer yamawr coer nga lawr arlawr. Nymrcif nar uqshoe nar ngaq maeqshi yawjawr nar aqnyir saqlaq ma maqli-a arlawr. Aerkhawfni aqyawf nymrcif nar aqyawf aryamq aqyawf lavkav maqjav arlawr. Nar nyiqshawq nar beu nyir saqlaq ma ardeuv aryamq jav mae arlawr. Lafsawq nar yaerdawq nar shardawq ghoe nyir jav-awr nae, jawrnan suinan nar saqlaq arsaq lavkav khawf jav mae arlawr. Nar Miqyaer ghoer mr yaqkuv khawfni jav mae. Teumirnae ngaq mir mir khawf jav mae arlawr. Nar jawrnan nan khawfni tiqkawv lof-aer guiqlanq shar taq lar-awq laer khawf kuircawq ma arlawr. Tser laf-awr nae 12 laf-anr keuvni, iqnan nar beu ghaqkhaer sanqbof deuvma 11 tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma lawr arlawr. Nar aqkar jawr nar beu ghaqkhaer sanqbof deuvma 20 nga arlawr. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma laer haeq gar dawqpae jawr deuq nar-awq ni yaerjawq kawq yawlar-awr nae guiqlanq shar taf lar nya mae laer heulof-aer kuircawq ma de arlawr. Teumirnae aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawr. Aqkar jawr-anr parmawr joer ma de arlawr. Nymrcif nar heugar saq ma arlawr. Teumirnae gar dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif lafkhoer-aq arsaq saq-aer ma de arlawr. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de.